por fin llegó el tag del gato. ¡Woo! Empecemos. ¿Cómo se llama? Pues este gatico se llama Michin. Michin, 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 Michin. ¿Por qué le pusiste así? La verdad es que él se llamaba Tomás, pues porque le quería poner como Tom y Jerry, etcétera. Pero a él no le gustaba ese nombre, así que mi papá empezó a decirle Michin, Michin, y yo me di cuenta que era el nombre del gato bandido, y pues a él sí le gustó. Así que, ojo, baby, soy el gato bandido. Bueno, ¿cuántos años tiene? Michin tiene aproximadamente un año. Sí, solo un año, ¿cierto? ¿Cómo le digo de cariño? De cariño yo le digo Pacho. Pacho. ¿Qué es lo que mayor odia a Michin? Odia que hayan insectos en el apartamento porque cuando hay uno, ¡pum!, cayó el gato bandido encima del bicho. ¿Qué comida odia? Michin odia todo. Lo único que le gusta comer son sus pepas. Sí, a veces come pollo, pero no nada más. ¿Cuál es tu juguete favorito? Pues su juguete favorito es un ratón, que es como con un palito y uno mueve el ratón y él se va detrás de él. ¿Qué te encanta de tu mascota? Lo que más me gusta de mi mascota es que es muy consentido y que no es abusivo con las demás personas, ni trata de arañarlos, ni morderlos, y es muy juguetón. ¿Cuál ha sido su mayor travesura? La mayor travesura de Michin es que cuando hay un bicho volando por ahí, por el apartamento, él se escala por las cortinas y ¡tan! Otra vez. Baby, soy el gato bandido. Ay, ya, Pachete. El recuerdo más bonito fue cuando lo traje, que me lo envolvieron en mi chaqueta y me lo traje como si fuera un bebecito. ¿Cuál es su lugar favorito para dormir además de su cama? Pues su lugar favorito para dormir es al lado de la ventana, por la luz, y le gusta que le caiga el sol mientras él duerme. ¿Quién es tu mejor amigo? Pues diría que podría ser Toby, el perrito que presenté, que fue nuestro primer invitado en el canal, y sus amigos gatos que andan por las tejas con él. Lo más tierno que ha hecho. Lo más tierno que ha hecho. ¿Qué cosas tiernas has hecho? No sé. Lo más tierno. Una vez yo estaba tendiendo la cama y se acostó encima de las cobijas y se durmió ahí. Eso me pareció tierno. ¿Cómo se comporta cuando se enoja? Pues en ese momento está como enojado y pues hunde las uñas contra uno y le maulla fuerte. ¿Cómo se comporta cuando siente miedo? Cuando Michin siente miedo, no sé qué hace. Nunca he sentido miedo cuando he estado con él. ¡Ay! ¿Sabe trucos? Pues en estos días le estaba enseñando a sentarse, pero no es la gran cosa para un gato. ¿Es cariñoso? No, muy cariñoso, ¿cierto? ¿Es cariñoso? ¿Sí? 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 ¡Ay! Bueno, es muy cariñoso, la verdad. Es muy dormilón, pero por el día, porque por la noche procura verse con sus amigos gatos. Pues no sé, se meten a las bodegas o andan por ahí por las tejas. Como ven mejor por la noche, entonces pues le gusta más la noche que el día. Entonces en el día pues come y duerme todo el día prácticamente. O a veces juega, pero es muy dormilón. ¿Ha ido fuera de la ciudad?
No, pues nosotros cuando lo sacamos en el carro y pues a él no le gusta salir de la casa. Entonces lo sacamos en el carro y ya. Pero él la verdad se asusta mucho, se esconde bajo las sillas del carro, se para por todos lados, trata de salirse por las ventanas. Bueno, no le gusta salir de la casa. ¿Le gusta el ruido? Pues cuando está durmiendo no, pero como él es muy juguetón, de verdad le gusta mucho el ruido. Y pues, esto ha sido todo por hoy, el tag del gato. Espero que les haya gustado mucho. Ya saben, suscríbanse, denle like. Y en el próximo video, díganme qué subir. Puedo hacer otro tag o subir una canción que a ustedes les guste. Bueno, esto ha sido todo por hoy. Uy, se enojó el gaturro, se enojó mi gatito, se enojó. Bueno, esto ha sido todo por hoy, chao, nos vemos en un próximo.